Basta joite vahina seangirupera rapimemihin mba'epaimi pe pendereko ha'éko Pascua peinako árape amoñepyrũse teĩ reflexiónko ñandeja oñepyrũhaitégui pe Génesis pe ñandeja omoñepyrũmbárõguare ñajepy'amongetami hag̃ua upéare. Así que árape ñe'ẽsémenendie Génesis capítulo 1, versículo del 1 hasta el 5, y la ñane reflexionar con árabe, y ñande pecha. Y ñepyrũmbýpe Tupã ojapo yvága ha yvy. Interesante, yvága ha yvy. Pe ñandeja ojapo la iñepyrũhápe. Ha upéi he'ive ñandéve que ha'e avei upéramo yvy oĩ sarambikuépe. Pytũ ojaho'ipa upe tuguapypuku ha tupapu'aka oñemomýi hi'ári ha Tupã he'i tahesakã ha oikópe ha'e he'ihaguéicha Tupã oma'ẽvo hembiapokuére rehe ojuhu iporãha ha oipe'a hesakaha pytũgui. Hesakávape ombohéra ára ha pytũhápe pyhare ha upéicha ohasa ára peteĩha. Pea la primeriápe ñandeja ojapóakue omyesaka ha upe arapykuéri ojapopaite opaite mba'ehína durante los 6 días restantes. Ha umi mba'éicha ñe'ẽséperendie cada día ahávo. Chéngo ajepy'amongeta ha'éko ñandeja ñehendu'ỹ oragueru la akãrasy ñande. Ha iporãngo jahápe ñepyrũmbyetégui ikatu hag̃uáicha ñamysaka porã mba'épara ñandeja ojure ha'ekue ñande. Cada día ñandeja ojapo algo diferente. Por ejemplo, pe segundo día ñandeja ikuaa mba'épa ojapo. Interesante la ñandeja ñe'ẽme he'íape Génesis capítulo 1 pe oñepyrũve ojapoive primer día pe tesaka, segundo día pe ojapo pe firmamento. Tupã pe ombohéra pe yvága pe arapýpe. Ha tercer día pe ojapo pe yvy iséikua. Ha upépe ojapo ha'e pe ka'avo ha'ỹiva ha yvyra hi'áva. Ha cuarto día gatu ojapo pe kuarahy, jasy ha mbyjakuéra pe ha'e la estrella. Ha quinto día pe ojapo umi guyrakuéra ha umi ovevéa pe árare. Ha avei ojapo pe pirakuéra ha todo umi ypoikuaagui animal. Ha sexto día gatu ojapo los animales kuéra otyryrýva ha ojapo avei pe yvypóra. Ha pe yvypóra pe ojapo upéva ñemongeta puku semiendes ndie la siguiente vez. Ajépa importante jaikuaa moõgui pajaju mba'éicha rupi peñemeko yvyape ári ha upévape mba'e ñemongetáta jaha ombo'egatu ñande. Árape ñandeja tanderovasa tomysaka nde rape ha por sobre todo tanepytyvõ opaite mba'e remongu'éva ñandeja toĩ nendie árape.